en gear para que no se vaya a matar. Sí, claro. Ahora si apago el carro, ¿se va a desconectar? Tienes la marca ahí. Estoy cargando con una gorra. Entonces aquí no hay beach, right? There's access to the beach. No.
A ver. Tenemos nada de animales exóticos, así que. Sí, no, creo que no.